Awal n Remḍan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Ihi akka, ay atmaten, a tisetmatin, ad nesteqbel cahr Ramaḍan, ncallah s zzyada n lajer, af inselmen, af tinselmin, af izzayriyen, anda ma llan. Ncallah d cahr ad d-yawin lxir, ad d-yawin lehna, ad d-yawin lbaraka i tmurt n Lezzayer merra, i temnaḍt n Leqbayel s lxuṣuṣ. Ncallah ad nebdu kra n temsirin, kra n ddurus af cahr Ramaḍan, af tuẓumin. Ad d-nbeyyen, ncallah, kra n wazal i yesɛa aggur n Remḍan, azal i yesɛa tuẓumin i d-ifreḍ Rebbi af inselmen merra. Ad d-nernu, ad d-nawi kra umi qqaren lfiqh neɣ kra n leḥkam yesɛan lɛalaqa i cahr Ramaḍan neɣ tuẓumin n inselmen. I tezwara, ilaq ad nẓer belli Rebbi subḥanu, mi d-ihḍer af Remḍan, i d-ihḍer af uggur n Remḍan, cahr Ramaḍan, yenna-d belli ifreḍ-d Rebbi subḥanu ad nuẓam amek i d-ifreḍ af imezwura. كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Dders-agi amezwaru, ncallah, ad nwali azal i yesɛa aggur n Remḍan. I tezwara, neẓra belli deg uggur n Remḍan, Rebbi subḥanu iṣubb-d Lqur'an Lkarim. Af wagi semman-as imusnawen شهر القرآن, aggur n wawal n Rebbi subḥanu, aggur n Lqur'an Lkarim. Rebbi iqqar-d deg wawal-is: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Azal amezwaru i yesɛa ccher-agi n Remḍan, iṣubb-d Rebbi awal-is. Temlal lqaɛa akked igenni, axaṭer Lqur'an iṣubb-d seg igenni ar lqaɛa. Ifka-yas Rebbi azal i weggur-agi n Remḍan. Iṣubb-d, amek i d-nenna, awal-is, awal n Rebbi subḥanu, i wakken ad yili d tafat di lqaɛa, amek i yella d tafat deg igenwan. Rebbi subḥanu ikellef Ǧebril ɛalayhi ssalam, d lmalak i iqerben ar Rebbi subḥanu, i wakken ad iṣubb awal-is deg uggur-agi n Remḍan. Ɣef annect-agi, aggur n Remḍan yesɛa azal s wazal-is, d azal n Lqur'an Lkarim. Taktabt taneggarut i d-iceggeɛ Rebbi subḥanu, i d-iṣubb, i d-inzel ɣef lɛebd i d-ixtar, Muḥemmed صلى الله عليه وسلم، خير خلق الله. Wagi d azal amezwaru i yesɛa aggur-agi n Remḍan. Ula d nekkni s Leqbayel, nefka-yas azal aṭas i weggur-agi n Remḍan, neqqar-d taxatemt n Remḍan. Alammi d-neqqar ur ilaq ara ad yerreẓ yiwen taxatemt n Remḍan. Axaṭer neẓra belli aggur-agi n Remḍan yesɛa lqima, yesɛa azal, yesɛa ccan, yesɛa lḥurma ar Rebbi subḥanu. Azal wis sin i yesɛa aggur n Remḍan. Rebbi subḥanu mi d-ihḍer ɣef weggur-agi, yenna-d illa yiwen n yiḍ, yiwet n llayla, yiwen n yiḍ yifen 83 sna, iseggasen, 83 iseggasen i yif iḍ-agi. Iḍ-agi umi neqqar Laylatul Qadr. Laylatul Qadr-agi tella deg uggur n Remḍan, deg uggur n ccher Remḍan. Ass n 27, iḍ n 27, iḍ-agi atan yusa-d deg uggur-agi. Ɣef annect-agi, walim kan ay atmaten amek aggur n Remḍan yesɛa azal. Rebbi yeqqar-d deg wawal-is: إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر. D-iqqar Rebbi subḥanu, iḍ-agi umi neqqar llayla, Laylatul Qadr, tif 1000 igguren. 1000 igguren, lmeɛna-ines 83 sna, ad ternuḍ kra n wussan. Ɣef annect-agi, iḍ-agi yusa-d deg uggur-agi. Aggur-agi yesɛa ccan, yesɛa azal ar Rebbi subḥanu. Aggur-agi nettɛeḍḍim-it nekkni inselmen anda ma nella, axaṭer Rebbi iɛeḍḍem-it, ifka-yas lɛaḍama i weggur-agi n Remḍan. Wagi d lamer wis sin amek i d-nenna, axaṭer yefka-yas Ṛebbi subḥanu azal, yefka-yaneɣ-d yiwen n yiḍ, iḍ-agi, ma yella yiwen yeɛbed Ṛebbi subḥanu, yesteɣfer, yetub-d a Ṛebbi, Ṛebbi ad yeqbel ttawba-ines, u ad s-iḍaɛef lajer-ines, amzun yiwen wass n lɛibada, yeẓẓul, matalan, deg wass-agi, deg yiḍ n llayla-agi meqqren, iḍ n Laylat Lqadr, amzun 83 sna iseggasen ay yettẓalla, amzun yuẓam 83 iseggasen. Walim kan ay atmaten amek i yesɛa azal aggur n Remḍan. Rnu a wannect-agi, Ṛebbi subḥanu deg uggur n Remḍan, amek i d-yusa d yiwen n lḥadit n Nnbi ucbiḥ, anda yeqqar deg-s Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم: إذا جاء رمضان فتحت أبواب الجنان وغلقت أبواب النيران وصفدت الشياطين. Walim kan ay atmaten lḥadit-agi s wazal-is. Yeqqar-d Nnbi ucbiḥ: ma d-yas aggur n Remḍan, Ṛebbi ad d-yefteḥ tiwwura n lǧennet. Ad d-yefteḥ akk tiwwura, ulac tawwurt ay yeqqimen teɣleq. Ayen ay atmaten? Iwakken ad d-yini ay imdanen, arwaḥem-d ar lǧennet, lǧennet-agi i kunwi i tt-id-xelqeɣ, i kunwi, akkagi i yebɣa Ṛebbi ad d-yessefhem. وغلقت أبواب النيران. Ṛebbi s ṛṛeḥma-ines, s ṛṛeḥma-ines, s lɣufran-ines, ad yeɣleq tiwwura n tmes. Ula ma yella yiwen yeɛṣa Ṛebbi subḥanu, deg uggur n Remḍan Ṛebbi ad s-yeɛfu, Ṛebbi ad s-yeɣfer, Ṛebbi ad s-isemmeḥ, axaṭer yeɣleq tiwwura n tmes. Tiwwura n tmes irkulli ad ilin ɣelqent deg uggur n Remḍan. Tagi d lamer nniḍen, lamer nniḍen di lḥadit-agi, yenna-d Nnbi ucbiḥ: وصفدت الشياطين. Acu lmeɛna ay atmaten صفدت الشياطين? Ccayaṭin, yeɛni, ttweswisen, yeɛni, amdan i wakken ad iruḥ ar ayen n diri. Ṛebbi ad ten-icudd, ad icudd merra ccayaṭin i yellan ttweswisen i lmumnin i wakken ad xedmen lmaɛaṣi, i wakken ad xedmen tiberkanin, i wakken ad akren, i wakken ad ruḥen ar ayen n dir, i wakken ad xedɛen. Ɣef wagi ccher Remḍan ay atmaten, ur ilaq ara ad nesɛu ṣṣifat-nni n dir, ṣṣifat-nni n ccayaṭin. Ṛebbi ad d-iqqar wagi d aggur n lmumnin, d aggur n lmalayika. Ula Ṛebbi subḥanu mi d-ihder ɣef ṣṣurt-nni d-nɛedda fell-as, surat Lqadr, yenna-d: تتنزل فيها الملائكة والروح. Lmalaykat ad d-ṣubbent di llayla-nni n yiḍ, iḍ-nni, ala lmalaykat i yellan deg uggur-agi. Idan ccayaṭin, ay atmaten, Ṛebbi ad ten-icudd i wakken ur ttweswisen ara i bnadem, i wakken bnadem ad d-iqerreb ar Ṛebbi subḥanu, ad yeǧǧ ayen n dir. Wagi d azal wis tlata. Azal wis rebɛa, ay atmaten, i yesɛa aggur n Remḍan, iqqar-d deg-s Nnbi ucbiḥ. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لكل مسلم دعوة مستجابة يدعو بها في رمضان. Kul ineslem ay yedɛun Ṛebbi ddeɛwa yelhan, ddeɛwa n lxir, Ṛebbi ad s-d-istajeb. Ɣef ayɣer ay atmaten? Axaṭer دعوة الصائم مستجابة. Axaṭer ddeɛwa n yiwen yuẓam ar Ṛebbi subḥanu, Ṛebbi ad s-d-istajeb. Ad d-iqqar Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, kul ineslem yesɛa yiwet n ddeɛwa ad tt-idɛu di Remḍan, Ṛebbi ad s-d-istajeb. Acḥal ay atmaten i yesɛan lehlakat, ad dɛun di Remḍan. Ad awin tagnit-agi, amek i qqaren, ad tt-sxedmen i wakken ad dɛun ar Ṛebbi, axaṭer qerben ar Ṛebbi subḥanu. Ad dɛun u Ṛebbi ad sen-istajeb. Ad twaliḍ tameṭṭut merra ur yesɛi ara dderya, argaz ur yesɛi ara dderya, ad yexdem i wakken ad idɛu ineslem ar Ṛebbi subḥanu, i wakken ad t-iweffeq, ad s-d-irzeq Ṛebbi, Ṛebbi d ṛṛezzaq. Lɛebd ur yufan ara axeddim, lɛebd ay yettḥewwisen taɣawsa, akka ad idɛu Ṛebbi. Tameṭṭut ur d-yusan ara lmektub-is, ad tedɛu, ad tketter s ddeɛwa di ccher-agi n Remḍan, u Ṛebbi subḥanu ad s-d-istajeb, ad s-d-yini aql-iyi dagi. Ṛebbi d-iqqaren di aṭas n layat-ines: فإذا دعاني فأستجيب له. Yeɛni ma yella yedɛu-yi-d, Ṛebbi ad s-d-istajeb. قل ادعوني أستجب لكم. di laya. Akka i d-iqqar Ṛebbi sebḥanu. Akkagi ay atmaten i nwala ass-agi di dders-agi amezwaru. Ncallah ad d-yawin lxir amek i d-nniɣ, ncallah ad d-yawin lbaraka i tmurt, u ncallah ad iqbel Ṛebbi Remḍan-nneɣ, tuẓumin-nneɣ, tuẓumin akk inselmen, ncallah s zzyada n lɣufran u ttuba. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.